Abuyani, munjani? Salibonani lonke. Ngiyalibingelela njalo kwenye episode engibe ngiliphathele yona elangeni lanamuhla. Ithi ngitsho okuphakathi kwenhliziyo yami ngoba kunzima. Linjani sisimacho? Mina ngile 36 years, ngiyindoda, ngekhaya vele sakhula sisizwa emapostorini. Noma sengikhulile ngasithi noma ikhanda lingaba buhlungu kulokuthi ngithenge amaphilisi ngangiqala ngiye eSowe. Kwaba yinjayela kimi lokho. TikTok, Facebook, YouTube la kuma WhatsApp group ngangingaswelakali. Ngangisiya everywhere. Ngazwa okomunye uMatsibaba ngahamba khona wangitshela ukuthi ngithenge ama-oil angu-3 lezi wacho. Ansakhumbuli amabizo ama-oil akhona ngoba izinto engangizitshelwa lapho zaziziningi. Ansakhumbuli amabizo. Emashopho kwakungatholakali. Yena wathi ulakho ngimuphe imali. Ngahlanganisa imali ngamupha. Wangiyenzela umthandazo. Wangithi ngigcobe. Kwakuhlanganiswe izinto eziningi, but okwangimangalisayo yikuthi kwakulempande phakathi. Kwangihlupha ukuthi eMasowe bayasebenzisa impande. Asazi ngaqhubeka ngigcoba. Ibusiness lami lase lihamba kuhle. Mina ngiyenza okwamabhelo. 3 months ngigcoba amafutha, impilo yami yatshintsha. Amafutha ayesephela. Ngangisithi ngizabuyela kuMatsibaba. Khonapho abantu babengibuza about ukuphumelela kwami. Ngangibalayela kwamanye amasowe engake ngaya kuwo izinto zingahambi. Lo uMatsibaba owangisizayo ngangimfihla. Ngathi ngifuna ukugcoba kwelinye ilanga ngathola imbodlela iempty nempande la konke okuphakathi kwakungekho. Ngangibhizi ngizibuza ukuthi kuye ngapi, ngazwa isound yenyoka. Ngithi mehlo suka ngabona inyoka yagijima yaya ngaphansi kombheda. Lelo langa angilalanga endlini. Ngangisesaba. Something was telling me ukuthi impande leyana. Ngabuyela kuMatsibaba wathi yena wangilungisela umthandazo, akazange wangipha inyoka. Sengithwele lapho ngathwala ngingakwazi. Abantu bayafa mysteriously emulini ngendlela ezingazwisisekiyo. Ngahle ngatshela umngani wami kodwa uthi ngilamanga, ngathwala ngedwa, akasakhulumi lami vele kunzima. Yiyo ke iconfession esuka kubhuti wethu. Ubhuti wethu uthi yena wathwala engakwazi. Uthi wathwaliswa nguMatsibaba, wahamba kuMatsibaba wathengiswa ama-oils akhona, uthi akasawazi lamabizo akhona lezi wacho. Ngangigcoba ama-oils amaningi but embodleleni yangikhona yena leyo kwakulempande. And wathi kwelinye ilanga amafutha sesiyaphela, ezitshela ukuthi uzobuyela kuMatsibaba, wabethola impande lana ingasekho. Yena so wathwala ngenyoka, abantu bayafa, imali ikhona but kunzima. Empilweni kunzima. Bakithi sihlangana lakho vele these days kunzima. Indaba lezi ezokusizwa lezi zinzima. Lapho esizwa khona asibe careful lapho esihamba khona. Mina I believe ukuthi makuyikuthi umuntu lapho uhamba khona ukuyasizwa, abantu silama angel guides esilawo. Silama angels asiguidayo, silamadlozi asiguidayo. If emuntu nona lo hamba kuye inhliziyo yakho will tell you ukuthi hayi lapho yakhona yikho, lapho kuyakhona isikho. Noma amaphupho abantu bayaphupha ukuthi hayi lapho khona usizwa khona olapho zoya khona ayisikho. Angazi ukuthi mhlawumbe kwabanye kwenzakala, but most of the people engake ngahlangana labo they tell me ukuthi bona nxa umuntu right baphutshiswa or something nje happens, maybe uyakwanisa ukuvuka something okukubhlockayo ukuthi ungayikhona ngale, and then wena kumbuhla udonde, then uzozitshela ukuthi ngizohamba kwelinye ilanga. We have to be careful ngabantu abasizayo empilweni, because nowadays abantu angidaza lo uthi nguMatsibaba kodwa wayesebenzisa impande. At the same time umuntu abesebenzisa impande wena you don't even ask, but when ufuna usizo you continue using. Ubona izinto zitshintsha, you don't ask. At the end into lana sitshintsha sisiba isithwalo, sisiba inyoka. Wena nxa usubuyela emntwini lwana uzokutshela ukuthi mina ngakupha amafutha, ngakupha iziwacho.
and vele uyabe kuphe khonokho but ngendaba yokuthi isithwalo xa kuyikuthi maybe wakhulumela ukuthi nxa amafutha engaphela intweni lana iyenzeke inyoka, we don't know yabo. So izinto ezinzima, and ubuhlungu bangikhona ukuthi noma ungaze uhambe emapholiseni uyokhuluma ukuthi kwayenzakala so, it's like story sakhona sabe singanithiwa ukhuluma idrama, like ukhuluma i-friction or reaction movie or whatever. They won't believe you because into ezinjalo is not written in our constitution ukuthi bengakuthatha serious ukuthi ukhuluma into yeqiniso yabo. So izinto ezinjalo, we just have to be careful, we just have to protect ourselves because now umthetho njalo awukabi khona ukuthi uyakhuluma ukuthi umuntu wanyenza so kwaba so yabo. I wish ukuthi in future kube lo mthetho ukuthi abantu kube protected ngabantu bona laba basizayo because izinto mase zizinje, like now sule nyamazane nale sule nyoka ophila layo and abantu bayafa emulini when izinto ziyawuhambela, but at the same time you are living with a snake anjabo, but wena initially wathatha into leyo ngakwazi. So izinto zangikhona zenzima, let's just normalize to pray, sizikhulekele lapho esihamba khona siyasizwa, sibe careful, sikhangele ama-angel guides ethu, amadlozi ethu ukuthi asigayide sithini kubantu bona labo esabe sifuna ukuyasizwa ngabo, because we just have to rely on ourselves. No one else is going to tell you ukuthi this person alright kumbe uyakwanisa ukuthi umuntu anto bonke abantu babembuza ukuthi usizwa ngaye noyeba director ebantwini aba-wrong, but yena wayekwazi ukuthi umuntu lo nguyowansisa ukuthi izinto sikame, but at the end umuntu yena lo wantu yabona ukuthi wayenzani. So it's something esifanele ube careful ngayo lapho esizwa khona guysini. Asibeni careful ngabantu bona laba basizayo, basilaleleni each and every little detail ephumayo, like whatever, like amaphupho kungaze kunethe ufuna ukuphuma usiyakhona ngalo jiyana la kuhle ukwazi ukuthi maybe ngamadlozi akho or uNkulunkulu wakho ukutshela ufuna ukutshela ukuthi don't go that area yabo. Let's just normalize ukuthi si lalela ama-angel guides ethu. Ngiyabonga ngokulalela. Please comment, like and share, and also subscribe to ichannel kaSisi Macho. Ndabonga.